Akuluakulu lero ndi tsiku la 40 chiloweleni m'manda a Saulos Klaus Chilima omwe anali vice president wa dziko lino. Choncho kunali mwambo wokumbukira umenewu, komatu kumenekuku ndithu akubanja apereka chidandaulo. Chidandaulo chake muchimvera pomwepa kuti zoma kavutitsa kuti mukumana ndi Madam Chilima kuti iwo akhale atengeko udindo ayimire chipani chani zambirimbiri zimenezo ayi, chifukwa iwo sali interested kuti atenge udindo uliwonse wa Achilima. Anyway, tamverani. Zopempha choyamba tikuona ngati kuti ulemu timpatsebe m'bale wathu amene anali vice president wathu poyesesa kusafalitsa zabodza kapena zowawitsa mtima moyo achibale amene mitimamo simuli bwino kwenikweni. Chachiwiri, akubanja akufuna anenepo pang'ono kuti alibe maganizo otenga maudindo akuchipani kapena aboma omwe malemu Saulos anali nawo kapena amafuna kuti akhale nawo. Kaya tamvana pamenepo? Mafoniwo achepe, tionane ni madamu, tionane ndi wakuti, please, tidakalira, ndipo tilira mpaka kale.